So my brother and my sister, before you die, die in faith. Kakwa so kuegena. Kokoraro kulikeru kurugoronga tizi zeiro ya Nyasaye. Ono mokungu Nyasaye okure, ono mosacho Nyasaye okure, tokwa ngana malimogo sukiensi. Abantu mbali ensi Nyasaye akonyete, usensa itani ubakonyete. Yani aso usukiri bebe. Yani hatari wa usalama. Wale na matemu bali kucharukiri wa. Ebale konyora Yani akule mabaka kena ugiache iga kiarara iga. Abantu mbareka hata kitukulivenju mugimubu. Chilivenja. Hata kitukuwakania. Akuwakani buya. Asomo gimubu. Abantu mbareka bwatebesa. Ama etenga maambionsi. Omuntu nakotebanga you can be tomorrow. Never see tomorrow. Get to the point. Take a step forward. Mfalme wetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni asante kwa sababu umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu. Umefika wakati tunaposikiza neno lako. Tunaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa mambo yote. Familia hii Mungu wetu na Baba yetu, uwafariji, uwape neema na uwape tumaini inayozidi kifo. Ni asante kwa sababu umesikia dua zetu na umejibu kulingana na mapenzi yako, ndipo sasa tumeomba na kuamini katika jina kuu la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Mulikio ya mawa tebaiga. Life, it has a very difficult examination. Life on earth, it has a very difficult examination which you cannot be able to mark for yourself. Sometimes when we are on earth, we are on a transit. Today somebody is going, tomorrow another one. Every moment, every hour, a man, a woman, a baby must go. And after he has gone, people they remain behind with the fear, fearing, thinking what will happen after this man, after this woman, who will be next. God has given us an opportunity, and He says, let us utilize every opportunity that God has given us. Before you die, and you know whether you like it or not, either you are rich, either poor, either tall, either fat, one day you will go. But before you go, one scholar says, before you go, and you will go, bring something good towards your neighbor. Onye didi mwewa? Na amanyira soba kwa mwewa soba. Na amanyire ngo mwali muweke songa hale kwa soba kwa gutama. Iwa! Tebanga! Ige ntoke kongo kia, keroko lumontara ilu muguta no buno yonga na ige. Manyara ige getiguru. Ta ili borangeti. Eyensa atiza. Abu ate tejitorobu nesoni. Urarara buogo onya gokona baka na igua. Kara kwa ni musinyene. Mubuli na moyo uri. Aba mwati kara mutakwa ni mumwene tenara. Iwa! Ateba mwanchuga ntegerere. Ateba nga Nyasaye otoi Abraham what? Otoi emeremo amedupea kazi. Upande mbegu nzuri kwa mwenzako kabla hujatoka, na utatoka.
bantu barobo gimo ba beroli ya kiko gicha tuare te nyoba permanenti he gaki aba nade nyombe yo bonyansi nenge yali baite wi enyombe yo bonyansi tu akabeire buya eritate turungi yali gotua eturungi kurunya sae etigarite sukari yoka mwekerete turungi yani bantu bare kuruwa mioyo ngonyora mai mata chiete kutacha sigita katebo nga time not yet karati katora akora kutacha no mai tekere mbure gusira ekara ko tabi umuntu karati kanda akora no mai tendie mbure gusira Balenga muri nanje no muri naigwa pasta bino kubulira ki na itata kwa chitu kunywa Mombasa imi mbya akora te kati no chiko kumana tijiri bora gushia chitatu Iwa wanon so megen to tera tata bina pasta ege tabu ke ko Genesis 34:19 kitabu cha Mwanzo 34 mstari wa 19. Naomba wale wanaoongea, wale ambao wanaoongea, naomba familia mtrie kwa sababu ni kipindi chenu. Oiwanja nene buku. Gakinye zauli guru. Basta usiko rushie maiki na nkonye, orushie maiki. Nkumbule lego. Muroria tate bana akugawia gutenda chambo lile kiarero moise korio Yakobo konyo mwegenire buna Sekem moise koyo iubono umete to ikonywa mamonto mosaigo Toi ko nyoma monto bosaigo. Ko ga ndoro ranga ki mbai guana ni no kolima. Mbai guana ni no ko ni chianga. Uma tembara banje ni no ko ni chianga igwete nga kamera. Ko rumambi wakadiri. Ora ngiro ndete ligati. Yani ko no banchanire. Ko nyoro anchiro moise ko yo. Na nyorto monto ndo ko bodi musibati ndo bosongo ngaki baba. Ngikuwa chiti ko nyome rubatende ngoma te ya tali batende ngima chiti ya di no monta nyorete otoka ime ya gentuke alipendezwa na yule binti igwa egente emoko igwana mwamanya komenya egente mo igwana Buna bona abande bari muwanyome tunetanzi lirie kenanda yari kubwa tanzi okarabuna go itirang'ange okarengere ngaba minto nko iroyo etanzi ngangera ko nkale mwantigete korango igonye magoko taiko gwatia muna bono monta kubikiro monto ora magisi murusi nga oyo ere nale konyomo oyo nonya na akwatiro oyo nale koleta o monto ngwanjaro monto bunare nonya maisa chiete kuchime baro chaine amuro chinsi chunga na ora chiete me yani okonyoro monto ndanyu ameto monto kogende ngenchi aiwa kuminga gakinga yaligerereti oyera aligeti ngo mukungu oye ango musigari operation akaretu uju yani bakaiwana awata basengencho basikaine noria asengenja asigetwe na kigekogera nonya muacho muchioyo no muchibwa masikane kitabu iki kinande tatagabo basta iwo bantu mbaigo cha muchibo saigo iga abina Noba mataga ndo sira isigo ekiamani
Nko bugati. Eye ndadi fo. Mongino na to ki uya. Na ye igwe gente kamo chiere buyaki. Eye 34 21. Basa indi waku ite tutali ko manya toja matanga. Awantava. Wawe hawa watu wamekuwa marafiki setu. Aha. Tigamenya sensi yaitu okorase abantu batari kogenderera. Bantu okoro muchio tari kogenderera. Okorase byosi kibiro koru 19 bakalero bire sita. Asa yumanya ngabuwancha nimbakortinga. No igoro to kogoligwa. Egento kyo kabara akokorere getangani. Na mateni. Iwa abantawa wakonyoro muntu ngo gende ke usimana ukiona nimeenda nimeenea kikisi saidi yura mbaya naye kiti karibu nawe translate tena will pay you later. Pastor Tochi tigala antaba na hadi banyakoni seita muntu akukubeke giyosikia kwe nganga yaruete nyomba kiare wantegere none chiro okuyunga muntu tabasa komeka uri bagaliane muntu oruete isiko taonia asa itaigo kina pono muchiyo muroje bantu bale kabanywa mire korusiko no muchiwe Swahili kogo jago ikabu. This international marriage mate bono no kogengo muntu ekugusinya Kota kogenga puna bona bangina bagusiba jite kogengo muntu ngababa na komanya ngakiyokolokwa ngamuka ngole ngamuka boy ora letire ba okora ngaki bono go ikuli kike Swahili kyo komogenga ke kobore kwata ngamenya arende basta atabanga bantu tiga babere seita ekiara baya abante bako base ekiara bare maki moyaki ngakibali abantu ngakibali kana kwani imusinye mobo no muyore nakini basa ngaiwaje basa ngumborere karaiwa ngayo mugutano saleke Omogaso. Era kire diamba kumbolera kote. Nyasa eni tare naye buna eno kwatarite bwate oko boko kwane nena Ninta Yeso Tare Iwa Atebanga bantawa naba bego senaba ya Abantawa naba yetiga bamenyese ita Nabateba Nando tebengense yembuyere Asa bantu bakomenya Goikaba sare ngaki Agaya No muntu naro kunywa muase olengo moleu. Kana tiga basta ko ngayeri yole. Umuntu unywa miro olengo omonyerere. Asina ara kunywa muna na ataye ukende. Kubija ukwa ngakibokiete. Mbuya bwatu aboka. Naro omongine ke umberi. Orere dio sanyo. Ojanga mwana ona kanywa ma. Acha ndegete. Iwa basa kora kuchinze tigato nyoma abaiseke babo na baro banyoma abaito barabu bangire tiganda ro se moyo mule barabu akolenga igo monto ko nyoma baba nigakwanga go sa kwanja
no ngainu una kuwa ngaine tu aba nada basache gento babuje dia soko nywa momonto obolimo ebole 90%. Kene gikapateni ngani nko bekere tinga togendaye ngegwatigirite form gwoti ngogoikaka esukuru wako kogoika wakanyoro mwana omotangani oyo kabere sukuru akuna watanga na abana okorera gosene sukuru tagite nakiate abatonywa mabaiseke babo na into tonywa mabango babo bono tuwa makoba wote tunakuwa wacheche tuwa makoba chikorera gatiabuo ekiagara tuwensi tuwanchanire abana babo no bareka chikamati chire nyomba igwe genteke na aba mota getege tiko nyoma njoko butera igwe kanga njago chakuli ngoko goro mugati obute wiki ngima nyorete onyokorere samali baro monto taigo chako wake sani toi ko igwe sani ere gwa kuta ko igwa egwa kanga bigoli biao biago tige ngakiateba tonyoma abaiseke bango babo na intu baira bango abaito basta igwe gento kergo chinse barabu banchire komenya seito baba bamona intwe korede baba netie tokore ningana dire maki only one word narieli na kero mosacha ora setore ke igo ona ala kolira igo bona igo mongino oyo mogano oli nasomwa omwana oli asoma atebanga since 1958 nalia abatise tu nalia akorete nyangi we since that time up to now omongino ino ale kanisa muna jinsa chikorete igwa nama ya kusome kitabu yake mokiabu atekana na mangana haya awatabanga awa wote wakakufa kwa imani awa wote wakakufa kwa imani awa bonsi bagakuwa asigendo kieke aso kuelena Daudi watabanga oh God I ask you only one thing that I may dwell in your house you are awatabanga bagakuwa so kuelena konene awanta bagakuwa batararo muchioli barosere tuwe awanta bagakuwa aso kuelena konene abatumba kuiga asebara barogia banene abatumba kuiga banamesira banene aro ngale mwajide atanga bagakuwa so kuelena konene abangina aba bagakuwa so kuelena konene therefore my brother and my sister before you die in faith kakwa so kuelena kokoraro kolikeru kurugoro ngatizi zeiro ya nyasaye oyo no mokungu nyasaye okure oyo no mosaje nyasaye okure to kwa ngana malimo gosukie nsi abantu mbale nsi nyasaye akonyete usensa itani obakonyete yani aso gosukiri bebe yani hatari wa usalama oyo namatemu bali gocharukiriwa ebale konyora yani akulema baka kena ugiache ikiarara iga abantu mbale kata kitukuli benjumo kimubu chilivencha kata kitukuwakania akuwakani buya asobo kimubu abantu mbale kabwate besa amaitenga maambionsi omuntu ndakotebanga you can be tomorrow never see tomorrow nabakobo mutambe tokora liririeri mambia nabakobo murabuse otara bagwetanira isase pale kamonyi gwete sobo kimubu
Nyasaka koire obogima obo sinini obogima obo keigo obogima obo very fragile obogima obo sinini na igweto monto ndenga mbasto uchire no mugambi okomokoba basta karibu manya no rogongo montiga mwantigire korango iki kakwa so kuenda kulengaki ko kakwa kuege no konene kakwa kuege no konene to basa ko kunga ka bantu kwa kure batanga maene mbuya korangaki buyara monto nare na oro gati kubo songo igoro kwate bunga no chumongo ka ko yuchire guchiabu kale hari ngo munyabesa torora iga enyama akalire emburi pi bweka pi lakini bono no ne nusu taikonyo ubugimo uburo bwao na tabia abantu ngakara gwakabwatire kibesa chimilioni lero bwate tingo ganyite 5 ubugimo uburo bwao kola tabia abantu ngakogotire ngasiga musacha kogotire ngasiga to basako chaya abo okonyora bagotirimboka engakia ya mango ngotira bare na egokora ngaki bare gamwegure bantu ko bwate gari umuntu aho kubona nkonya akegwe tiya ko mohoro kingansansa nsansa oko gendare bare gamwanyibure muntu mbwenete endagero okoria ebweka okotiokie bintu okoria ebweka sobogibobo diriya gosinyena ryo konyora abantu barensemo kiego chikosareka koyunga abana bari ngai bare kale mwantigete monta akugita bakibirangu ati akugita abantu bari birangu ati agitete banye gitete bakero monyene ko kuwe abantu baguja matanga batararera gosiki bakorera bakubonye kirangu ati kenge gitire gosenke my son, my brother, obogimobo nakoro muari muga kore principle iga toikora abantu one day asora ko sabantu nigoro lakini nse toko sabantu ngoko abeke stima igo begete biro bikamurika buogoka abana bako chiko sibichianga kuchimoino kupata bia bananga naona watu wanaweka kelele enda sima siku moja omuntu kuchugweto kina mabera gweto kini chipaintisa tu denga yani tuagenda para yani chipaintisa tu orae ku 18 ngakiora erese obogimobo morikio na gotabangane elioki obogimobo mosata kora senseye bantu bakonyora gachite basite nyombe uneye ekwerende yage gukurumuina abukate eguucho ako gotabika inchu buna yaka chikiro chiri yaka you pay obogimobo marika gotabanga chibese chiabantu babuote litukelimo chitugutwara lia chitugutupara uwe obogimobo no buororo amarika gotabanga koromokia koba no morembe n'abantu barenga bons koromokia madam fanya bidii kuwa na amana watu wote kama ukiwa unakamua ng'ombe siku moja pea mwenzako gente kiki yakubwatire kitabu kilitua somanga abantu abanga kibali mbari abaya atanga abantu abana abaya tiaba menya sitore obogimobo toikonya kobeka machiko paka basaja na batenga obogimobo
mokungu wetu kunya kumubikira majigo nga naye okongete nero tenete chiranji satu bakumbu amanya sabu baterete batoboke etoko dedi jadde oito mokungu nero tenete breakfast ngoko moembora ngarama mansi na ya ukola mami ase breakfast ti okanyeke okanye biyo mo kanyegete obogi mobo before you die iwa malika wataba muanje Nyasaye na nkolo yao ne chinguru chao. Ndio maandiko yanasema ya kwamba kitabu ya Methali 8:17 inasema nawapenda wale wote wanao nipenda. Ndugu zangu, tumpende nani zaidi? Mungu. Ndugu na dada, katika familia hii, kama kuna mmoja achampenda huyu Mungu, naye achukue hatua ampende nani? Mungu. There is nothing you can do on earth. Kera astuwa bantu. Goeta ni kumuanja Nyasaye. Kote banga Nyasaye no mwori uobo gimabuane. Nyasaye ne monto ndako te banga we are in danger every hour. Every hour without God we are in danger. We are in danger. We are in danger. Wanyo gokuline pikipiki galiye monto ndako someti sukuru nga this is a box of death. Galiye olema. Mwali oye. Estaba cruzete tingo kanyikira. Ndagendera. Ngaito goika. Nabasoroire abamwachakire ko nabasoroire malika batabanga kiriugwete buoge koru. Naye kole. Bangina banyasaye. Koko romo guta no tagite gusaleka tali basaja banjite gusali. Bangina. Bago ja ko imugi chipagi baja gusamu bitamba. Inkongite. Na ande tu mwaga nya masabo yo moelio mwaga enda with blessings. Pale ngamwe gule. Tu anja kunya kwa tabi kuna tokende. Enseye Nyasaye nere toiko ngaro ruete. Nyasaye orio koleta. Usebono. Nero kwa mabirarali. Bale ngamo sabire family nga Nyasaye bakonya. Nyasaye basenime ya Yesu motuli. Get the point. Take a step forward.